molweni mntana Thonga. Camaku mntana. Ndihalela ukwazi mani ndibona abantu ekubonakala ubuhamba nabo omhlawumbi ungatsho nilapha ePort St Johns nisuka phi into nemhlawumbi enikeza umdla into yoba nizibone nilapha ningaba abantu Masicamagushe mntana Thonga. Sisuka kweliya laseNgcobo. Yeah. Size apha eSajonis. Unobangela wento basibe lapha. Njengoba singamaXhosa. Yeah. Sinobizo ngamabizo. Okay. Lubizo olulusinyanzisa into basibe lapha. Okay. Kuba ikhona intombi eyaba yagula yiyo ethunywe apha. Oh. Kodwa egameni lento bake ngoku ikhokelwe inyango. Yeah. Kwanyanzeleka into basiyikhokele sizise kule ndawo ibizwe kuyo ngokobizo lakwayo. Oh. Ukuthi ke yilonto into ba sisuke kweliya laseNgcobo sibe lapha eSajonis. Manike ningakubuza imibuzo emininzi kodwa ndithi ngokwembali iyevakala into yoba umuntu owabona le ndawo wayesuka edutywa okanye ecofa imvaba asazi zange kuyive wena loo mbali. Camaku egameni lento ba ke nam ndiselula. Yeah. Ndivela le ndawo seyikhona. All right. Andinambali endinawuyibalisa ncakasana into ba yaba ngubani na owayeyimboni. Mhlawumbi yaqala ukuzapha? Andiqala ukuzapha. Oh. Sebe baninzi abantu endimane ndibazisa apha ngokwethoba. Oh. Camaku mntu omdala. Hayi mani tata siyabulela. Mhlawumbi abanye abantu abahalela ukwazi uligqirha mose liphume izandla awuselothwasa. Kunjalo mntu. Mhlawumbi abantu bangakufumana phi? Camaku tata ndikwela laseNgcobo kwilali yaseQhumane. NdingokaMvlane isiduko. Umvlane. Ya, ndingokabhokhwane fani phaya. Oh. Ifone number yam ndingake ndiyidlulise. All right. Ithini awuke uzibize enzele basazi omvulana abakuqala omvulane ngobani? NdinguNcilashe, ndingumSuthu, ndingugwadela, ndingupapashe, ndinguMarhula, ndingumpotwana, ndingumbulunga zimbini ezikaMshweshwe. Inkomo zikaJakela zikaMqheleza zikaNochola zikaSishinga zikabhokhwane. Ndilithole lempondo ke uThahlu ndayela uziqelekazi udakela undamasa amampondo amnyama nenkomo zawo. Oh. Impondo elo lizalwa ngumqithi. Okay. Undinga izali uzala ngozalisa uNomasobodwana ngiyemye msophi uvela bamphensela. Oh madoda. Ndisisizukulwane samadumba oqothwana ononwana ozingile omakhwenkwe. Ndisisizukulwane sodosini ononkila omqhokwana ombukumbukwana lijola ke elo uqenge bumphanko umfazi obelenye phesha komlanjana. Awusukani madoda. Ndizalwa ngamamfene ohlathi olisa ojamba sosanzanza oza ngomvelweni. Zonke ke ezo sihlwele zizihlwele ke ezo ezihlangene ngamegazini. Ndinyangwe ke limpondo elilapha kulomhlaba sengqeleni. Kwantekethwane phayifani. Okay. Ewe uThahlu ndayela uziqelekazi uDakhila. Ujange ujija uNjomane. Untshikintshiki bafazi udebela imdaka ubhayele esendele ngenxa kuswela amaphepha. Bathini abakubiza ngalo lasebugqirheni? Wemntu omdala Nyangizizwe. Nyangizizwe. Igama lami